Welcome to Room 17. This is our Maori immersion class. E mihi tuatahi ki te Atua, ko ia hoki te timatanga me te whakamutunga o ngā mea katoa. He honore, he kororia ki tōna ingoa i ngā wā katoa. Papaki tōanga ngā tāki māuao, i whakanukunuku, i whakanekeneke, i whiua rere a wahine rua ki te wai, ki tāuiwi, ki tāuawā, ki te wā, ki te ao mārama, tīhea e mauriora. Tōku maumahara. I maumahara ki ngā wā i muri i te wā i whānau mai ahau. I tino māuiui au tērā wā. E toru ngā wā i mate au ahakoa he iti kei te mahara au. I mahara au ki te pouritanga o tōku matua ki taku mamaetanga i tērā wā. Hoi anō kei te ora au ināianei. Um. Ko Mātaatua te waka, ko Maoa te manga, ko Tauranga te moana, ko Ngāti Rangi me Ngāti Rangi me Ngāti Pūkenga ngā iwi. Ko Te Rereatukāhia te marae, ko Te Urutara te awa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Me llamo Ernesto William Mejia y mi casa y hablando el español un boliviano me es un noche ocho año. Y padre es un bebé y Bolivia, South America. Y mamá es un bebé y USA, South America. Y toma a mamá Ernesto con el criminal Ernesto Che Guevara. My name is Ernesto William Hiabo. I'm a Boliviano and I am 8 years old. My mum was born in Bolivia, or in U well, my dad was born in Bolivia, South America. My mum was born in USA, South America. My mum gave me my name, Ernesto, from the criminal Ernesto Che Guevara.